Олохтоох Мэҥэ улууһун олохтоохторо, биир дойдулаахтарым. Бүгүн кырдьык сүрдээх суолталаах күн биһиги ахсыс Азия оҕолорун оонньууларын уотун көрсөбүт. Ол курдук эппиттэрин курдук аҕыйах хонугунан Дьокуускай куоракка ахсыс оонньуулар хаалыныахтара. Онно биһиэхэ кытта кэлээри 24 Азия дойдутун оҕолоро бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ону таһынан Российскай Федерацияттан алта хамаанда, ол иһигэр Саха сирин икки хамаандата. Бу күрэхтэһиигэ 24 көрүҥүнэн күрэхтэһии эрэ буолбакка, атын культурнай, развлекательнай мероприятиелар буолуохтара. Ол иһин барыгытын түгэнинэн туһанан Дьокуускай куоракка кэлэҥҥит кыттыыны ылын, көрүн, үөрүн-көтүн диэн ыҥырабыт. Онно маннык диэн эттэххинэ, бу күрэхтэһии быйылгы сылга Россия территориятын иһигэр ыытыллар международный күрэхтэртэн олох аҕыйах күрэхтэн биирдэстэрэ буолар уонна маннык мультиспортивнай ол эбэтэр элбэх көрүҥҥэ именно оҕолор иккардыларыгар маннык күрэхтэһии аан дойдуга суох. Мэҥэ Хаҥалас улууһа урут уруккаттан спортивнай улууһунан биллэр. Ол курдук ааспыт оонньууларга биһиги улууспутуттан хас оонньуу аайы спортсменнар кыттыыны ыланнар ситиһиилээхтик көмүскээбиттэрэ. Мин бэйэм эмиэ манна бу Бугаев Александр Николаевич эмиэ кыттыыны ылбыта. Кини бастакы оонньууга миникис оонньууларга ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Оннуттан Сахабыт сирин уонна биллэн туран бу бэйэбит улууспутун ситиилээхтик көмүскээбиппит диэн киэн туттабыт. Уонна манна диэн барҕа махталбын бу улуус салалтатыгар биллэриэхпин баарабын. Бу уот эстафетатыгар именно бу төрөөбүт дойдуга сүүрэр икки төгүл буолталаах диэн биллэрим. Өссө төгүл баргытыга махтал бырааһынньыгынан.